chicos, chicas, hoy os voy a enseñar cómo hacer este juego con material reciclado. Este juego en España se llama boliche, pero en otros países como Argentina, México lo conocen con el nombre de ballet. Bien, ahora lo primero que voy a decir es lo que necesitamos. Necesitáis una botella de plástico, 2 tapones, hilo, cuerda, lana, lo que tengáis en casa, cinta adhesiva, de esta de colores o de esta de carrocero que utilizan los pintores, y pegamento. Lo primero que hay que hacer es coger la botella de plástico y cortarla con mucho cuidadito, más o menos por esta altura. Tendréis que pedirle ayuda a los papás para no cortaros. Una vez que está cortada, mirad, yo aquí ya la tengo, lo que hay que hacer es ponerle alrededor un poquito de cinta adhesiva para que no os cortéis con el plástico. A continuación, cortáis un trozo de lana o de hilo de unos 50-60 centímetros y uno de los extremos lo atáis a la botella. Y en el otro extremo lo que hacéis es, le hacéis un nudo y esto es lo que va a ir dentro del tapón. Lo ponemos dentro del tapón, podemos utilizar pegamento, silicona o si no tenéis, con la misma cinta lo pegáis aquí dentro para que se sujete. Ponemos un poquito más. Vale. Y una vez que ya lo hemos pegado, cogemos el otro tapón, lo juntamos bien juntitos y utilizamos o bien pegamento o seguimos con la cinta. Así juntito, ponemos un poquito más de cinta. Por aquí para que se quede bien sujeto y no se separe. ¿Veis? Ya lo tenemos. Y ahora ya está acabado. Lo único que nos quedaría sería decorarlo como vosotros queráis. Y ya podemos empezar a jugar.